René Paul, bonjour, koman i lé ? La lontan pankor antann aou, sinon sa va, ou lé bien, an form ? Sa va trè bien, mèrsi ankor. É donk, moin, sa i fé plézir, sa va trè bien. Non, mé sa i alé. Sa va, alor, ti lonm kan bobès. Voilà. Donk, moin, sak mi apèl aou la, sé pou, nou koné, nou lé la semèn kréol, la, aktièlman. Oui. Alor, mi parl in ti pé de la semèn kréol, la. Parl amoin in ti pé de la semèn kréol. Koman ou voi sa, ou ? Bon, bin, la semèn kréol, pou moin, Georges, toultan nou lé an kréol, toultan nou koz, toultan nou kozé, nou na tousa, nou. Mé an fin de kont, nout patoi, é nout bann zistoir, nout bann trik kriké, kraké, nout bann, vé dir ou, koné lontan, moun lavé touzour in ti patoi, é vé dir ou, lavé touzour in ti non gaté, ou koné, ti donn touzour in non in moun, oui, ou lavé nout bann, ou konpran, lavé nout bann kozé, nout bann langaz. Mé vé dir, mintnan, nou na touzour sa, nou. Oui. Mé an fin de kont, lo fon li mèm, mèm listoir, lo kozé kréol, bin la, nou la pi tro so kozé, so langaz, lo bann zafèr, kom lontan nou lavé, koi. Konpran, la pi. Oui, la pi. Poukosa, dapré ou, la pi tousa ? Mé si la pi tousa, sé parske mi pans ke moin, lontan, ékout bien, avan mi ariv a vot késtion. Lontan, lavé bann gramoun té mèt aou asiz, banna té asiz si in ros, té mèt aou otour, tout bann marmay té la. Li té rakont in zistoir. Li té rakont in zistoir, kriké, kraké. Li té rakont aou bann zafèr lontan. Ou koné, li lavé son kozé, son manièr de dir lé shoz. Li té manié shak foi, kosa i vé dir tèl zafèr, tèl zafèr. Mé kan la, sé bann gramoun lé pi la pou transmèt anou. Oui. É tousa, pa bezoin transmèt sa. Nou mèm, mèm, nou kozé dopi lontan, nou devé zistoman koz kom nou té koz lontan. Mé an fin de kont, kan nou la parti lékol, mé lékol na pankor tro kréol, ou vré kréol, nou. Oui. Ou konpran ? Té, mé non, lontan, nou koné, lékol lavé fransé, é ou lavé, ou té koz kréol kaz. Oui, oui, voilà, ou té koz pa kréol, ou, voilà. Ouais, ouais. Ou konpran ? É ou la parti lékol, ou lé d'in sèrtin az, ou lé déza a la retrèt, donk, sé in shantèr asé koni kan mèm. Kan ou la parti lékol, èske lo fèt ke kan ou la ariv laba, ou té koz pa fransé, é ou la mèt aou dirèkteman dan lo fransé, kosa la pasé ? Èske ou la konpri tout de suit lo fransé ou sinon sa, ou la u in tan d'adaptasion, tousa ? Non, non, ladaptasion, la mont anou tout avan sa. Mé dan nout tan la, ou rann kont, a lépok sa, lékol, la, mi té lékol laïk, moin. Ouais. É ma fé lékol laïk, lékol Lagar Sin-Pièr. Oui. Lékol Lagar, té si boulvar la, sa, Lagar, mé sa lékol la. Mé an fin de kont, kan nou ariv o promié débi la, nou, oui, té nou dan la kour, nou, kan nou kréol ant nou, nou, kom nout fason nou kozé anou. Ou konpran la ? Oui. Ou konpran ? Mé apré, ou ariv dan la klas, sé ot shoz. Oui. Laba, lo prof i mont in ot fason, oui. Oui. Èske ou lavé lo droi de koz kréol dan la klas ? Ékout, in moman doné, kan nou kréol, nou, mé an fin de kont, té di anou, an kréol, mé an fransé, té koi ? Ah, dakor. Ou konpran sak mi di la ? Ouais, ouais. Voilà. É ou té konpran pa tro, alor ? Ah non, zamé. Nou la pa konpri sa konmsa, non, apré. Fé mézir, apré, fé mézir, kan ou grandi, ou pran laz, la, fé mézir, sa va la, la, sé ot shoz, la. Oui. Ou konpran ? Par égzanp, kan ou lé dan lékol, kan ou kamarad la, ou té, ya, sa, oké, momon, té ma trap baké. Moin, lo, li trap baké, ou ké demann lo kou, si moin, demoun baké, sé koi ? Pa ditou, sé koi ? Ah, non, ta baké. Non, kom nou di basine, nou. Oui. Kivèt. Lontan, oui, té baké. Oui, oui. Ou konpran ? Ouais, ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. Mé voilà, sé pou sa, défoi, kan mi di banna sa, mi di, donk, koué, nou ankor baké. Ou té baké, té lav lo pié dedan pou bingné lo soir. Voilà. É mé sé vré ke la, èske ou pans ke nout lang lé oublié, la fini konplètman tonbé in pé dan loubli par rapor a la modèrnité ki ariv la ? Alor, par rapor a la modèrnité, sé vré, la tonbé, nou artrouv pi. Mé kan ou voyaz dan dot péi kom Seychelles, ou sa partou, moin oblizé sit non, mèm Rodrig. Mé banna la, zot kozé, zot kozé, zot langaz. Zot i koz pétèt fransé. Lékol, bien, apré, mi koné pa koman sa i pas. Mé kan zot kozé la, mé zot lang, sé vréman zot patoi. Mé nou, oui, nout patoi, nou la pèrd, nou. Ouais, ouais, poukoi, dapré ou, poukoi èske nou la pèrd sa ? Nout lang li mèm, mèm, hein ? Ou di ? Poukoi, dapré ou, nou la pèrd sa ? Bin, parske dèrièr, hein, parske kan ou ariv, akout, lé fasil sa, sa. Mi rapèl in foi, moin la asiz, moin mèm, la poz amoin dé késtion, moin la di, sé in roi. Poukoi i pèrd ? Mé parske kan ou ariv, par égzanp, sipozon, ou ariv avèk in zournalis, ou ariv avèk la radio, ou ariv avèk, konm ninport kèl soi, lo zournalis, la près, ninport ki. Ou si ou sa koz, li di an kréol la. Mé li konpran pa, li di, li konpran pa, i fo koz an fransé. Oui, dakor, oui. An fransé. Èske ou la konpri amoin ? Mé koméla, néna zournalis i koz kréol, koméla osi, sa ? Non, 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 li koz kréol, non, non, mé non, atann, non. Non, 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 li koz kréol. Mé an fin de kont, apré, néna in pé i di aou, é, ou koz kréol, mé mi préfèr ou koz fransé. Oui. Ou di, non, mi konpran kréol, moin. Oui, mé poukoi pa, kan ou invit in moun out kaz, par égzanp, ou adapt aou a sak li lé. Oui, zistoman. Bin, kan ou ariv dovan in zournalis, si li koz, li di aou koz fransé, li néna in malèz kèlkepar, parske, bin, soi li konpran pa ou, donk li lé pa intérésé par out zistoir. Voilà. Li lé pa intérésé, li lé la zis pou fé in pé d'odians, pétèt. Nou koné pa, nou. Oui, mé Georges, par égzanp, pou moin, sa La Rényon, sa. Par égzanp, koman moin voyaz bokou, ou sa, ou gingn pa, ou lé oblizé koz fransé. Ouais. Bin oui, sé vré, ou lé oblizé. É ankor le fransé, ankor le fransé, ankor, sé in afèr ankor. Mé mintnan, i fo ke ou gingn koz bien anglé osi, parske le fransé, oui, koz anglé, voilà. Voilà, donk le fransé, sé in lang, langlé, sé kaziman in lang intèrnasional par rapor o fransé. Voilà, voilà, voilà. Bon, ou koné de sèrtin péi, mé sa va la. Kan nou fé dé zéchanz dé péi, bin, par égzanp, zot i antann aou shanté an kréol, bin, zot i di aou, sé koi la lang, sé koi la lang, ésplik azot, sé koi le mo, koi i vé dir, bin, ou ésplik. Non, bin, demoun lé kirié, sétadir ke, an fèt, demoun lé kirié de nout lang kréol, alor ke nou, isi La Rényon, sak i viv isi, lé pa tro kirié ditou, si nou rogard bien, nou réfléshi. Zistoman, ou la konpri. Voilà, sé moin ki ariv la, ti moin la, zistoman. Ou la konpri, laba, banna i shèrsh, zistoman. Voilà. La lang, sé koi sèt lang, poukoi nou di sa, sé, ésplik azot, sé koi, par égzanp, kan nou di in afèr an fransé, bin, ésplik azot an kréol, di azot an fransé, sé koi i vé dir. Voilà. Nou fé sa, moin, souvan. Ah oui. Bin voilà. Donk, mèm dan lé zékol. Moin, mi travay dan lé zékol, défoi, moin. Ouais. Ou konpran, inisiasion maloya. Mé mi di, banna, moin. Bon, sa, tèl mo, tèl mo, konmsa, bin, an fransé, voilà, sa, ou konpran, voilà. Voilà, ouais. Tu vois, toujour. Voilà. Bin, René Paul, mé sé vré, hein. Nou va revenir sur sa pli tar, mé mi èspèr ke moin nora lokazion de réinvit aou pou kozé in ti pé, soi dirèkteman dan le studio, soi sinon sa, bin, nou va éséy d'ajisté se viziokonférans-la. Parske lé vré ke lé pa fasil de fèr de la viziokonférans, défoi, bin, sa, lé nouvèl teknolozi, donk, voilà, nou va éséy de fèr sa. Oui. Sinon, bin, sèt semèn de kréol la, la pa été tro korèk, mi diré, par rapor o Covid-19. Donk, ou lavé dé manifestasion, voilà, oui, oui, si. Ou lété invité in pé partou, donk la été anilé in pé partou, hein, sé in ti, in trik ke lé pa machin. Mé an tou lé ka, fé amoin plézir de koz avèk ou an dé mo sur zistoman se lang kréol la. Mi remèrsi aou d'avoir aksèpté mon invitasion. É pi, nou nora lokazion d'artrouvé, d'arkozé zistoman sur la lang kréol, si ou lé toujour dakor. Oui, pa de sousi. Pa de sousi, Georges. Sé bon ? Ok. Bin, René Paul, mèrsi aou. Pa de sousi. Bon apré-midi aou. Mèrsi osi. Alé, bye. Mèrsi, alé, au revoir. Mèrsi. Mèrsi. Alé, au revoir. Au revoir.